E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei faʻahou i teie nei poʻipoʻi. Tē tiʻaturi nei mātou ē, e ʻoaʻoa rahi tō ʻoutou i te ʻāpitiraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa nō te haʻapurororaʻa atu i te parau a te Atua, ʻo tē vauvauhia atu e te mau tāvini o te Atua. Mai te peu ē tei ʻō ʻoutou i Raromataʻi mā, i Niʻa Mataʻi ānei, ʻaore Tuhaʻa Pae, Tuamotu ānei, te fenua ʻEnana, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nō roto atu i te mau tāvini o te Atua, e fāriʻi atoʻa mai te tāpaʻo aroha o te Atua tei faʻatae atu ia ʻoutou. Tei roto paha ʻoutou i tō ʻoutou nei ʻutuāfare, ʻaore rā tō roto ānei te fare utuuturaʻa maʻi, ʻaore rā te fare tāpeʻaraʻa, ʻaore rā tā ʻoutou nei vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā i te fauraʻo, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha. Nō reira te vāhi tei reira ʻoutou, mai te peu tē ʻāpeʻe mai nei ʻoutou nā roto i teie nei haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa, teie tā tātou nūmera, nehenehe ʻoutou e niuniu mai, terā hoʻi nūmera mātau noa nā tātou, 40 45 59 60. E mai te peu ē tē ʻāpeʻe mai ra ʻoutou nā niʻa i te rēni natirara, nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo, tei Pōrīnetia ānei ʻoutou, ʻaore rā tei rāpae au ia Pōrīnetia. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, pāpaʻi atoʻa mai tō ʻoutou manaʻo. ʻUa ineine ia tō tātou nei haʻapaʻo pitopito o teie mahana, ʻoia hoʻi tō tātou nei taeaʻe Mauna, i te ʻapo atu i tō ʻoutou nei mau manaʻo. I teie nei poʻipoʻi, te mau tiʻa i māʻitihia mai nō te pāhono atu i te mau uiraʻa e uihia atu, ʻoia hoʻi, tō tātou ia ʻorometua nō Moʻorea roa mai, ʻorometua Didier. ʻOrometua Didier, ʻia ora na, e aha tō ʻoe huru i Moʻorea na? ʻAita, hōʻē ā mai te reva, mea maitaʻi roa, ninamuhia te reva i teie mahana, hōʻē ā e vau nei. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei tuahine Tara. Tuahine Tara, e aha te huru i teie mahana? Maitaʻi roa, tuahine Adeline, māuruuru i tō tātou fārereiraʻa, ʻia ora na tātou, tō te faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua nō tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o teie mahana, i te roaraʻa o te hepetoma. ʻIa nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia arataʻi ia tātou, e ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i niʻa mai ia tā te Atua e hinaʻaro ia tātou ʻia māramarama. ʻIa maitaʻi pauroa tātou i te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru maitaʻi tuahine Tara. Hoa here mā, hepetoma ʻāpī, tumu parau ʻāpī atoʻa ia. E ʻua ʻite tātou, te toata tā tātou i rātere mai, mai te ʻāvaʻe Tiurai, e tae mai teie te ʻāvaʻe ʻĀtete, e haere atu i te ʻāvaʻe Tetepa, tei roto ia tātou i te ʻEvaneria a Mareto. E te tumu parau o teie nei mahana, ʻoia hoʻi te parau ra tauihia mai roto mai. Hou rā tātou e haʻamata atu ai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Tē tāpuru nei vau i tō tātou nei ʻorometua, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tāʻati mai tātou i roto i te pure. Māuruuru ʻorometua. Māuruuru. Tō mātou Metua here i te ao ra, māuruuru maitaʻi ia ʻoe nō teie taime faʻahiahia mau tā ʻoe i hōroʻa mai. E ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa nei te mau tarauti e ʻāparau i niʻa iho te tumu parau tā ʻoe hinaʻaro e hōroʻa ia mātou nei. ʻIa arataʻi mai rā mai ʻoe ia mātou nei, i roto i te ʻāfaroraʻa mau tā ʻoe ra parau. Tā mātou teie pure i mua i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. Māuruuru ʻorometua nō tō tātou nei pure. E review mai ia tātou i te tuatāpaparaʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia te haʻapiʻiraʻa nūmera 5, e mau temeio haʻati aʻe i te roto o Tarirea. E nā tō tātou ia ʻorometua, te reira e fāriu mai, e paraparau mai. Māuruuru ʻorometua. E toru tuhaʻa parau rahi tā tātou i hiʻo mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ia nō te tāpati i maʻiri aʻe nei. Te mātāmua, terā ia tumu parau mātāmua i te fanoraʻa rātou i te tahi pae ʻau o te roto. ʻUa auhia rātou te hōʻē vero rahi. E ʻua ʻitehia i roto i te vero rahi ē tē taʻoto noa ra ʻo Ietu. E ʻua haere mai rātou faʻaara ia Ietu. E ʻua haʻamāmūhia e Ietu teie nei vero rahi nei. Te haʻapiʻiraʻa mātāmua ia tā tātou i rave mai, i te mea ra ē, i roto i te mau faʻanahoraʻa atoʻa i hei ia tātou, e ʻo Mareto teie e piʻi nei teie mau, ʻo Mareto, e pāpaʻi ra ʻōna i te taime i piʻihia ai nā Ietu i tāna ra mau pipi. E i ʻāpeʻe ana, e i roto ia rātou terā tuhaʻa, e faʻaineineraʻa ia rātou. ʻO Ietu tē faʻaineine ia rātou, te haʻapiʻiraʻa mātāmua ia tā Ietu hinaʻaro e parau. Haʻapiʻi ia rātou, ʻo ʻōna i roto i te pahī ra, e maitaʻi te mau mea atoʻa, ʻeiaha e mataʻu. E i roto terā taime parauraʻa ʻōna i te mataʻi i teie nei vero ia māmū. Te taʻo i matara mai ʻō, terā ia auraʻa parau ē, ʻua ruʻuruʻuhia e ana. Te auraʻa ra, te nātura, te mau mea atoʻa, ʻaita tō rātou e mana i niʻa iho ia Ietu. Faufaʻa rahi ia te mea tāna hinaʻaro haʻapiʻi tāna mau pipi, te mea ra, ʻoia anaʻe ra, tāna ra, tāna ia tītauraʻa i tāna mau pipi, te ʻāpeʻeraʻa iāna. E ʻia rave te mau ʻohipa atoʻa, nā roto iāna. Tāhuri mai nei te piti o te vā o tā tātou nei parau nō te hepetoma maʻiri aʻe nei, teie te taʻata nei e ora nei i roto i te menema. E ʻite ra atu ʻoia ia Ietu, tē horo mai nei ʻōna ia Ietu ra mā te tāhopu. I ʻō te paraparauraʻa, te paraparauraʻa mai, e temoni ia tei paraparau mai. ʻO Reteona te iʻoa teie nei, teie nei temoni nei. Ia te vāhi paraparauraʻa nō te mea hoʻi ē, teie taʻata nei ʻia hiʻo-anaʻe-hia. I horo mai, e ʻere te temoni tē horo mai, ʻo taua taʻata ra. Te paraparauraʻa mai, ʻo te temoni. Te auraʻa ra te temoni, tē vai ra ʻōna i terā taime atoʻa. I muri mai i teie ʻohipa, tiʻavaruhia atu ra te parau temoni i roto i te puaʻa nei. E aha te haʻapiʻiraʻa i ʻō? Taime tiʻavaru ʻōna i roto i te puaʻa, e te vāhi maitaʻi e ʻitehia, nō te aha paʻi te temoni ʻaita i haere i roto i te puaʻa? ʻUa ani rātou ia Ietu. Hōʻē pāhonoraʻa i matara mai ʻō, tae ra atu hōʻē taime tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu ē, e Timona, e Timona, i ani mai nei Tātani, ʻia veuehia ʻoutou mai te titona ra te huru. Tei ʻō teie pāhonoraʻa, i ani mai nei Tātani ʻia veuehia ʻoutou mai te titona ra te huru. E aha te auraʻa terā parau, te auraʻa ra ʻo Tātani, mea tāʻoti-atoʻa-hia tōna mana. Nō te haere atoʻa i roto i te puaʻa, e au ʻia ani ia Ietu. Te auraʻa ra teie taʻata hororaʻa mai ʻōna e temoni tō roto iāna. Nā teie ia taʻata te reira i faʻatupu, i ō mai ai te temoni, te temoni i ō noa mai terā. E ʻia hiʻo-anaʻe-hia, ʻia heheu maitaʻi-anaʻe-hia teie tuhaʻa nei o teie temoni nei, e teie taʻata e horo mai nei ia Ietu. I te mea ra tē vai ra terā nātura taʻata. Tā Roma te pene 7 ʻīrava 18, haere ʻīrava 20 e faʻahiti ra. Hinaʻaro vau maitaʻi, e rave rā vau te ʻino, tē vai ra terā ʻumeʻumeraʻa, e maoti ʻo Ietu, i horo mai ai ʻoia ia Ietu, nō te mea, eʻita atoʻa hōʻē taʻata e matara noa i roto i tāna mau ʻōpuaraʻa, ʻia rave, nō te mea, terā nātura taʻata, nō te mea nātura taʻata, mea ʻino roa te nātura taʻata. Mea au mai te haʻamataraʻa i muri mai, e fifi iho ā ʻōna. Te mea ia tāna e horo mai ra ia Ietu ra, ʻua ʻite ʻōna taua rā rāveʻa ra, maoti rā ʻo Ietu Metia e tautururaʻa iāna. Te haʻapiʻiraʻa ia tāna hinaʻaro, ʻia ʻite atoʻa te pipi nō rātou iho. ʻEiaha paʻi ʻia ʻāpeʻe noa ia Ietu mā tō rātou huru revi ānei, ʻaita. Tā Ietu hinaʻaro ʻia riro mai e Mataio. I atoʻa ai ʻōna ia Timona tāna ʻōpuaraʻa ʻia riro mai te reira e Petero, e nā reira noa atu te mau pipi atoʻa. Te auraʻa tē vai ra terā huru taʻata, e terā huru e hinaʻaro tāvini. E te toru, ko tuhaʻa, hōʻē ā ia tuhaʻa parau, mai te mea ra ē teie nei ia Rairo, Rairo, ʻua maʻihia tāna. Iairo. Iairo. E maʻi pohe, i te mea ʻua haere mai ia Ietu ra, ʻo Mareto tē tuʻu ra ʻōna ʻeiaha teie tiʻaraʻa teitei tōna i haʻapaʻohia ra, ʻaita, tē hōroʻa mai ra ʻōna te hiʻoraʻa teie taʻata nō te hōʻē metua haʻapaʻo maitaʻi, ʻo tāna ra mau tamariʻi. E teie parau, haere mai muri mai hōʻē ā taoʻa, hōʻē ā tumu parau teie, mai te mea ra ʻo Ietu teie haʻapaʻo nei tāna atoʻa tamariʻi, teie te vahine nei, teie vahine maʻi tapahi nei. E tē ʻitehia ra i roto i te haʻapotoraʻa, te parauraʻa o Ietu ia teie vahine nei, ʻua ora ʻoe i tō faʻaroʻo. Terā parau ʻua ora, ʻua ora ʻoe, terā parau taʻaora, matara mai roto te reo Hereni, sozo. Sozo, tōna auraʻa, hōʻē ia faʻaoraraʻa pae tino. Tōna rā auraʻa atoʻa, hōʻē oraraʻa, hōʻē faʻaoraraʻa pae vārua. Te auraʻa ra teie vahine nei terā faʻaroʻo rahi tōna haereraʻa mai ʻoia ia Ietu ra. ʻUa haere mai ʻoia nō te faʻaora tōna maʻi. I niʻa iho ra terā hōhoʻa faʻaroʻo tāna i te haereraʻa atu, ʻua ora atoʻa i tōna vārua. Te auraʻa ra ʻua ʻite mau na ʻoia, e ʻia ʻite-anaʻe-hia mai teie tuhaʻa parau nei, tāpeʻaraʻa atu teie ʻahu, e ʻite ʻōna roto ia te puta Numera, Numera pene 15. Nūmera pene 15 i te pae hopeʻaraʻa, tē faʻahitihia ra te parau nō teie ʻahu nei. Nō teie ʻahu nei, e te ʻahu, i te raroraʻa o teie ʻahu, tē vai ra te parau faʻaunauna. Mea haʻatautauhia ʻōna te hōʻē taura ninamu paʻo. E teie te taipe, teie paʻi te taipe o teie nei ʻahu nei, ʻia taiʻo na ʻīrava hopeʻa roa o teie Nūmera pene 15, tē faʻahiti ra ʻo vau ʻo Iehova, ʻo tei faʻaora mai iā ʻoutou mai ʻAifiti mai, terā te auraʻa o teie parau. E ʻua ʻite maitaʻi ʻoe, e te parau ia tā Mareto hinaʻaro haʻatae nei iā tātou i teie mahana, teie māmā te haereraʻa atu ʻōna tāpeʻa, ʻo Iehova teie tāna e tāpeʻa, ʻo te Atua iho teie tāna e tāpeʻa nei. Te mea ia i ora roa ai. ʻIa hiʻo na hia, mea mau, ʻaita i pāpaʻihia i roto iā Mareto. Mai te mea ra iāʻu feruri i terā ʻahu, tāna i tāpeʻa iā Ietu, te ʻahu ia tā Iaero i ʻomoʻomo atoʻa. Nō niʻa hoʻi ia tōna tiʻaraʻa. Nō te mea te tau o Ietu tē ʻoʻomo ra te parau tiʻa faʻatere o te faʻanahoraʻa o te Atua i teie mau hōhoʻa ʻahu nei. E teie haereraʻa atu ia teie māmā nei, tei niʻa iho roa ʻōna iā Iehova te tāpeʻaraʻa. Te tahi paʻi ia manaʻo i taʻa nehenehe e paraparau nō te parau tā tātou o te hepetoma maʻiri aʻe nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie nei review tā ʻoe e hōroʻa mai nō te tumu parau i te hepetoma maʻiri aʻe nei. Hoa here mā, tē haʻamata nei tātou i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō te tumu parau o te hepetoma, ʻoia hoʻi, tauihia mai roto mai. ʻAore rā, mai roto mai i te ʻāʻau. ʻAhani, te tuahine Tara, tauihia mai roto mai. E aha tōna auraʻa, mea faufaʻa ānei te reira, e nō te aha e mea faufaʻa? E i tēhea taime e riro ai e mea faufaʻa? ʻIa parau anaʻe te parau nō te taui, ʻua ʻite tātou e aha te auraʻa, e ʻere ānei? ʻIa taui, ʻia parau anaʻe tātou i te parau nō te taui, nō te mea ʻia tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa, e ʻua hinaʻarohia ʻia taui. E haʻamata anaʻe tātou i te tuatāpapa i te reira tumu parau, e nehenehe tātou e taiʻo te ʻīrava nō te haʻamataraʻa i roto i te Mareto i te pene 7 ʻīrava 15, Mareto i te pene 7 ʻīrava 15, tē nā ʻō ra, ʻaita roa ʻo rāpae au nei e viʻiviʻi ai te taʻata ʻia ō i roto, ʻo te mau mea rā nō roto mai i te taʻata, ʻo te mea ia e viʻiviʻi ai ʻoia. I roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te parau nō teie mahana, tē parau ra Ietu i teie mau taʻata. Te mau taʻata i te parau nō te viʻiviʻi, nō te mea tē faʻahapa ra rātou iā Ietu i te mau peu tā ʻoe, e te mau ʻohipa tā ʻoe e fāriʻi ra ʻia ravehia, ʻua taui roa i tā mātou mau peu. I roto i tō mātou oraraʻa, i niʻa i tō mātou oraraʻa Pharisea, ʻĀti Iuta, e aha atu. E tē parau ra Ietu iā rātou, e te mea e haere mai i roto i te tino o te taʻata, eʻita paʻi te reira e haʻaviʻiviʻi i te taʻata. Te mea rā nā roto atu, nā roto atu, tē nā ʻō ra ʻua tauihia mai roto atu, te reira te haʻaviʻiviʻi i te taʻata. E ʻia faʻahaʻamanaʻo anaʻe tātou i tā tātou mau tuatāpaparaʻa mai tā ʻorometua Didier i paraparau mai ra i rāʻau aʻenei ra. Mea rahi te mau, nehenehe tātou e parau, e toru uiraʻa e nehenehe tātou e ani. Tē nā ʻō ra paʻi, te mau taʻata e haere mai ra e hiʻo te faʻanahoraʻa a Ietu i tāna mau temeio e rave ra, tē nā ʻō ra rātou ē, ʻua māere rātou i te ʻohipa. Tē māere rātou nō te mea ʻohipa terā e taui ra i tō rātou oraraʻa. E ʻua māere rātou, e tē nā ʻō atoʻa rātou ē, nō hea mai teie taʻata, ʻo vai teie taʻata. E tauiraʻa te reira i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, ʻua ora mai na rātou, tō rātou oraraʻa, ʻaita Ietu i tae mai, e te mau Pharisea, e te mau pāpaʻi parau, te mau faʻatere o te tūnato, e teie taime, tē ʻite rātou tē tauihia ra te oraraʻa, e nā roto i te mau temeio tā Ietu e faʻaʻite ra iā rātou, tē nā ʻō ra ʻua māere rātou, e nō hea mai te taʻata. E ʻere ānei mau mea te reira tā rātou i mātaʻitaʻi na, tā rātou i ora ra, e ʻua riro ei taui i tō rātou oraraʻa, e i taui i tā rātou mau peu. Te mau manaʻo i niʻa i te parau nō te taui. Māuruuru maitaʻi te tuahine Tara. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tumu nō teie nei hepetoma mai te reira i taiʻo iho ra, i te Mareto te pene 7 i te ʻīrava 15, ʻaita roa ʻo rāpae au nei e viʻiviʻi ai te taʻata ʻia ō i roto. ʻO te mau mea rā nō roto mai te taʻata, ʻo te mea ia e viʻiviʻi ai ʻoia. ʻAhani ʻorometua, e faʻaʻohipa pinepinehia nei te ʻīrava nō te parau, e nehenehe tātou e ʻamu, e inu mai tā tātou e hinaʻaro. Nō te mea, nā Ietu i parau mai te reira, tē haʻapāpū ra te ʻīrava. Terā rā, e nāfea te reira e riro ai e manaʻo hape? nō te mau taʻata e parau ra ē, nā Ietu iho i faʻatiʻa te reira. E aha mau, e aha mau na tā Ietu e faʻahapa ra i ʻō nei? Māuruuru maitaʻi tēnā uiraʻa tā ʻoe, ʻia hiʻo au mea faufaʻa rahi roa teie parau nei nō teie mahana nei, nō teie mahana. E aha mau na i parau ai teie parau? E aha mau na te ʻohipa i tupu? Te ʻamu ra, e tē haerehia mai nei faʻahapa, te repo ra te rima. Mea nāhea teie ʻohipa i riro ai e taoʻa parau nā te parau Pharisea, e parau pāpaʻi parau, e parau ʻāti Iuta. Teie ʻohipa i te tupuraʻa, e au ia tātou ʻia hoʻi i roto tau tenetere i muri. I roto i te toru tenete, 300 matahiti, 300 tiʻahapa matahiti, hou Ietu tae mai ai. ʻUa uihia te parau nō niʻa iho te parau nō te ture. Te parau nō te ture, e piti tuhaʻa tē matara mai i roto ia rātou teie nūnaʻa nei. Te parau ia nō te ture 10, e te parau ia nō teie e pae puta tā Mōte i pāpaʻi, e parau atoʻahia ʻōna e Torah, parau nāhea Torah, e ture 10, e parau atoʻahia ʻōna teie e pae puta tā Mōte i pāpaʻi. I roto terā ārea 300, 300 tiʻahapa matahiti hou Ietu tae mai ai, hōʻē pupu taʻata tei māʻitihia, hōʻē pupu taʻata ʻaravihi, e parau e parau taote, e nā rātou feruri mai niʻa iho teie parau nei. E aha teie parau tā rātou e feruri ra? ʻEiaha niʻa iho teie ture ʻo tei pāpaʻihia, tei niʻa iho rā te hōʻē ture, terā ture e parauhia ra. Hōʻē hiʻoraʻa, hōʻē hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana. Hōʻē ture tahito tē vai mai noa ra i nā nei terā paʻi mai te hōʻē huru ra ē, ʻia ʻite na hōʻē taʻata haere mai tāmaʻa. Hōʻē ture terā ʻaita i pāpaʻihia, hōʻē ture rā ʻo tei parauhia mai te tau, e te tau, mai terā uʻi, e terā uʻi, e tae mai ʻōna nei. E hōʻē ā ia i te tau o teie nei mau pupu taʻata nei. Nā rātou hiʻo mai teie ture ʻo tei parauhia ra. Nā rātou heheu e tātara mai i teie nei parau e haʻamaitaʻiraʻa i te reira, teie nei rā. I roto i teie pupu taʻata, teie pupu taʻata nā rātou i faʻataʻahia teie mau feiā ʻaravihi nō te feruri mai te reira parau, mai te reira taime i tupu mai ai, i tupu mai ai, i ohi mai ai, teie pupu taʻata e parauhia ra te parau pāpaʻi parau. Mea faufaʻa roa teie tumu parau nō te aha? Nō te mea i roto te mau pāpaʻi parau, ʻua haʻatano rātou teie mau ture ʻo tei parauhia mai te uʻi e te uʻi, e ʻua haʻamaitaʻi mai rātou i te reira. ʻUa haʻamaitaʻi roa, teie nei rā tā rātou hōhoʻa haʻamaitaʻiraʻa, i te mea ra ē, tei niʻa roa atu te haʻamaitaʻiraʻa i teie ture nei, i te ture iho a te Atua. Te fifi ia e ʻitehia ra. Teie nei, e te fifi ia e tupu ra i roto ia Ietu. Hōʻē parau rahi tāna e parau ra ʻōna nei, terā parau e hypocrite nō te aha? ʻO Ietu terā e parau ra. Nō te mea, mai teie ture tā rātou faʻahapa ra nō terā rima repo, ʻia ʻamu nei te māʻa, ʻaita roa atu paʻi teie parau nei e niuhia ra niʻa iho te ea o teie mau taʻata e ʻamu nei te rima repo. ʻEita roa atu, ʻua niuhia tā rātou faʻanahoraʻa niʻa iho teie mau pāpaʻi nei, i pāpaʻihia, nā vai pāpaʻi, tē faʻahiti ra te mea, te pene 7 ʻīrava 3, te peu i tuʻua mai e te feiā i tahito ra. Tradition des anciens. ʻUa vai nō teie ʻohipa nei, e ʻinaʻi nei tō rātou tau. ʻAita atu ra paʻi e hiʻo faʻahou te taʻata, mai te mea ra ē tē vai ra terā ture aroha i roto, ʻaita roa atu. E au ra ʻia ʻāpeʻe teie ture ʻo tei faʻanahohia ʻa tau tenetere i muri mai. I muri mai i te faʻapohe, i muri mai ia Ietu, te poheraʻa a Ietu, tei ʻō i roto i te 200 matahiti, piti tenetere, piti tenetere tiʻahapa, i haʻapāpū-roa-hia ai teie parau ture pāpaʻihia e rātou ra, e parauhia ʻōna Mishnah i teie mahana. Te faufaʻaraʻa ia nō tā tātou, e vāhi mea roa atu i teie tuhaʻa parau nei, e haere tātou, mea maitaʻi e haere taiʻo tā Mareto e pāpaʻi ra niʻa iho teie tuhaʻa parau. Nō te mea, tē faʻaʻite mai ra ʻōna te tumu parau o tā tātou e paraparau ra nō teie mahana. I roto ia Mataio pene 23, hōʻē parau rahi tāna i tātara te parau nō teie nei faʻanahoraʻa, tē nā ʻō ra te parau. ʻĪrava 25, auē ʻoutou te pāpaʻi parau, e te mau Pharisea, e haʻavare ʻoutou, e tāmānehia ʻoutou i rāpae au i te ʻūmete ʻāreʻa i roto ra. ʻUa ʻī te nounou e hana atu ā. Mau faʻanaho. Tā tātou ia haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi, ʻua haʻapaʻo nō rātou te rāpaeraʻa o te faʻanahoraʻa o te oraraʻa hōʻē taʻata. ʻĀreʻa rā te roto ra, te vāhi faufaʻa ra, ʻAita roa atu. Tē nā reira faʻahou ra te ʻīrava 27, auē ʻoutou e te mau pāpaʻi parau, e te mau Pharisea, e te haʻavare ʻoutou. E au hoʻi ʻoutou i te mau vairaʻa tūpāpaʻu i faʻateateahia ra. E te nehenehe i rāpae au aʻe, ʻāreʻa i roto ra ʻua ʻī i te ivi taʻata pohe e te mea faufau. Faʻahou ā, tē ʻitehia ra i roto i te mau ture tā rātou faʻanaho nei, ʻua faʻanahonahohia nō te neheneheraʻa o te menema, ʻāreʻa rā tō roto ra, ʻua ʻī i te haʻiriʻiri. Terā ia, te vāhi terā e tītau-noa-hia ra ʻo Ietu e te mau Pharisea nei, nō te mea, te ture tā Ietu i ʻāfaʻi mai, terā ia ture aroha, te hōhonuraʻa mau ia o te ʻevaneria tāna hinaʻaro ra haʻapiʻi i tāna ra mau pipi. Teie oraraʻa i ora-noa-hia mai nei, ʻia hiʻo na ʻoe ia Ietu, te ʻohipa rahi ʻōna nō te faʻaʻāfaro mai i teie tuhaʻa parau nei. Te parau rahi rā nā tātou nō teie mahana nei, terā ia. Terā ia faʻanahoraʻa te hōʻē ture nō rāpae au, nāhea rā, e nāhea, e nāhea e faʻanaho, ʻāreʻa rā te hōhonuraʻa te reira, ʻaita roa atu ia e paʻa. Tē ʻō paʻi ia te vāhi taʻa ʻē ra i tā rātou hāmaniraʻa parau. I au tā rātou hiʻoraʻa te parau nō teie mau ture o tei faʻahiti-noa-hia, te parau ture paraparau-noa-hia terā, mai te uʻi, nā ʻō, nā ʻō, nā ʻō, e ʻo rātou tei haʻamaitaʻi mai, e te haʻamaitaʻiraʻa mai, tē moʻehia ra te tumu mau o te ture 10 i roto. Māuruuru. Exact. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, tē taʻa ra ia tātou, i au tā tātou nei tumu parau, tauihia mai roto mai, ʻoia hoʻi mai roto mai te ʻāʻau. E te taime ra, e haere tātou i niʻa i te tuatāpaparaʻa, te upoʻo parau i manaʻohia mai nō teie mahana. E te upoʻo parau i manaʻohia mai nō teie mahana, ʻoia ia te mau peu tumu a te taʻata, e te mau faʻaueraʻa a te Atua, tē tupu nei ia te ʻaroraʻa i rotopū. ʻOia hoʻi te ʻaroraʻa i rotopū i te mau peu tumu a te taʻata, e te mau faʻaueraʻa a te Atua. Tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, tō roto hoʻi ia i te Mareto pene 7, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 13. E taiʻohia atu teie mau ʻīrava i mua ia ʻoutou. E taiʻo mai vau e maha ʻīrava, e oti taiʻo mai te ʻorometua e maha ʻīrava, e oti e faʻahope mai te tuahine Clarita, haere roa i te ʻīrava 13. Tē taiʻo atu nei. ʻUa haere mai ra te mau Pharisea e ʻo toʻofanu mau pāpaʻi parau nō Ierutarema mai iāna ra. E ʻia hiʻo mai rātou i te tahi pae pipi iāna ra, i te ʻamuraʻa i te māʻa mā te rima viʻiviʻi, ʻoia hoʻi te rima horoi-ʻore-hia ra, ʻua faʻaʻino mai ra. E haʻapaʻo hoʻi te mau Pharisea e te ʻĀti Iuta atoʻa i te peu i tuʻua mai e te feiā tahito ra. E ʻore e ʻamu noa i te māʻa, e matana rā i te horoi maitaʻi i te rima. E ʻia hoʻi mai rātou mai te hoʻoraʻa ra, ʻia ʻore rātou ʻia horoi ia rātou iho, e ʻore rātou e ʻamu. E rave rahi ā tā rātou peu i tuʻuhia mai tā rātou e haʻapaʻo, mai te horoiraʻa ʻāuʻa ra, e te pani ra, e te mau ʻāuʻa veo ra, e te mau ʻamuraʻa māʻa ra. ʻOrometua, mai te 5 atu i te 8. Pāpaʻi parau iāna. E aha te mau pipi nei e ʻore i haʻapaʻo ai i te tuʻuhia mai te feiā tahito ra, i ʻamu ai hoʻi te māʻa mā te rima horoi-ʻore-hia ra? ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou, nā ʻō atu ra, e te mau haʻavare, e te au maitaʻi na ʻoutou, i tā Itaia i parau mai ia ʻoutou na. ʻA nā ʻō mai ai ʻoia ra, tē faʻatura mai nei te vaha o teie nei feiā iāʻu, ʻāreʻa i tō ʻoutou ʻāʻau ra, tei te ātea ʻē ia. E haʻamoriraʻa faufaʻa ʻore ia, faufaʻa ʻore rā tā rātou iāʻu. Tei haʻapiʻi rātou i tei tuʻuhia mai e te taʻata anaʻe ra. ʻUa haʻapae hoʻi ʻoutou i te parau a te Atua, e te tāpeʻa nei i tei tuʻuhia mai e te taʻata, mai te horoiraʻa pani e te mau ʻāuʻa ra. E rave rahi hoʻi te peu mai te reira te huru, tā ʻoutou e rave nei. Tēnā ʻō, ʻīrava 9, tēnā atu i te ʻīrava 13, tēnā ʻō ra, e ʻua nā ʻō atu ra ʻoia ia rātou. Faʻaʻore tiʻa ʻoutou i tā te Atua ra parau, ʻia ō mai tā ʻoutou parau i tuʻuhia mai ra. I parau mai hoʻi Mōte ē, e faʻatura i tō metua tāne e tō metua vahine, e ʻo tē faʻaʻino i te metua tāne e te metua vahine ra, e taparahi pohe roa hia ia. Tē parau ra rā ʻoutou, ʻia parau te taʻata i tāna metua tāne e tāna metua vahine, ʻia torepana, ʻoia hoʻi, ʻia haʻamoʻahia tāna atoʻa nei taoʻa e faufaʻahia ai ʻoe ra. ʻEiaha ʻoia e turu noa atu i tāna metua tāne e tāna metua vahine i reira i tā ʻoutou, i te faʻaʻoreraʻa i te parau a te Atua i tā ʻoutou parau i tuʻuhia mai, i te haʻamauhia e ʻoutou na, e rave rahi tā ʻoutou mea e rave nei mai te reira i te huru. Mai te reira i te huru. Māuruuru maitaʻi nō tā tātou nei taiʻoraʻa, te uiraʻa, te tuahine Tara, i roto i te ʻīrava 3 e te 4, tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha te peu a te mau Pharisea e te mau ʻāti Iuta? E te mau ʻāti Iuta paʻi, ā? E aha tā rātou peu? E te parau ra paʻi ē, e aha ia te viʻiviʻi ʻore, ʻaore rā te viʻiviʻi tā te mau Pharisea e faʻahiti ra? E nō te aha mea faufaʻa i te reira nō rātou? E aha tā Exodo, pene 30, mai te ʻīrava 17 e tae atu i te 21, e haʻapāpū mai ra ia tātou e te au ʻia haʻapaʻo. Alors, nō te aha e parau ai te mea viʻiviʻi, haʻamaʻo. E aha paʻi terā peu viʻiviʻi tā te Pharisea, ā? I te mau mahana i mau hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tuatāpapa mai na tātou i te parau nō Ietu, tē nā ʻō ra, te tāmāʻa ra Ietu i ʻō Revi, Mataio, tē nā ʻō ra te mau taʻata e haʻapiapi mai ra iāna, te mau Pharisea, te mau pāpaʻi parau, te mau faʻatere tūnato, e aha ʻoe e haere e tāmāʻa, e aha tā ʻoe mau pipi e haere e tāmāʻa, e terā mau taʻata de mauvaise vie, ʻaita tō rātou oraraʻa e ʻāfaro ra i tā tātou faʻanahoraʻa, i tā tātou mau peu. E tē vai atoʻa ra tā rātou parau, i parau, nō te aha rātou tā ʻoe mau pipi e haere e pōfaʻi i te tītona, i te taime, i te mahana tāpati. E mea rahi te mau parau tā rātou, i roto i te oraraʻa o te mau ʻāti Iuta, ʻia tae na i te mahana tāpati, ʻaita rātou e nehenehe ʻia haere nā raro, ʻia hau atu te tahi taʻahiraʻa ʻāvae, 100 paha taʻahiraʻa ʻāvae, mau, te reira mau peu, ce sont des traditions, mau peu te reira tā rātou e faʻanaho i tō rātou oraraʻa. E teie mahana, tē parau ra rātou ē, ʻaita paʻi tā ʻoe mau pipi horohoroi ra tō rātou rima. Tō tātou oraraʻa i teie mahana, e horohoroi tātou i tō tātou rima, nō te mea, e peu te reira ia nō tō tātou tino mā, pour l'hygiène, ʻia mā tō tātou tino, voilà. Terā rā, teie mau pipi tē nā ʻō ra, ʻua riro te reira e peu nā rātou, nō te mea, ʻua haere rātou i te vāhi taʻata, pēnei aʻe paha ʻua tano mai te tahi mau taʻata i niʻa iā rātou, ʻua viʻiviʻihia rātou, ʻua tāpeʻa paha rātou i te tahi mau ʻohipa, ʻua viʻiviʻihia rātou, e au rātou ʻia horohoroi i te rima. E haʻamanaʻo anaʻe vau i te taime a faʻaue ai te Atua iā Mōte, iā ʻĀrona, ʻia faʻatāhinu i te tahi mau sacrificateur, mau tahuʻa hou, ʻa tomo ai i roto i te hiero, tē nā ʻō ra, e horohoroi rātou iā rātou i te pape. Terā e faʻahiti i te Exodo pene 30. Te reira, voilà. ʻĪrava 17, te reira. 21. Taiʻo atu vau. Mea, tē ʻoe noa. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻua parau mai ra Iehova iā Mōte, nā ʻō mai ra: E hāmani hoʻi ʻoe i te hōʻē fāriʻi vai veo, e vai atoʻa e te tiʻaraʻa, e horoiraʻa. E vaiiho ai i te ārea, i te tiʻahapa, o te ʻāmuiraʻa e te fata ra. E tuʻu hoʻi ʻoe i te pape i roto. ʻIa horoi ʻo ʻĀrona e tāna mau tamariʻi i tō rātou rima, e tō rātou ʻāvae i reira. ʻIa haere rātou i roto i te tiʻahapa ʻāmuiraʻa, e ʻia haere hoʻi rātou i te fata e rave i te tōroʻa ra, ʻia hōpoi i te tūtia tauahi a Iehova ra, e mata ana rātou i te horoi i te pape, ʻia ʻore hoʻi rātou ʻia pohe. ʻIa horoi hoʻi rātou i tō rātou rima e te ʻāvae, ʻia ʻore ia rātou e pohe, e peu mau hoʻi te reira nā rātou, nā ʻĀrona, e tāna mau tamariʻi, e tō rātou atoʻa mau uʻi. Voilà. Te reira peu tā rātou ʻua faʻariro paʻi rātou i te reira peu, e mea faufaʻa aʻe tā Ietu i horo ai Ietu i nā ture 10, e aha te mea faufaʻa aʻe, ʻua faʻariro ʻoutou i tā ʻoutou mau peu, mau peu tumu. ʻAita te reira i ʻōpani ia tātou, i te horohoro i tō tātou rima e hana atu, mea ʻua faʻariro rātou i te reira, mea faufaʻa aʻe i te ture i faʻauehia mai te Atua. Te ture tā te taʻata e faʻanaho. Nehenehe noa e taui, Terā matahiti nehenehe e taui, te ture ra a te Atua, ʻaita tātou e nehenehe e taui i te ture a te Atua. Te parau nō te tāpati ʻaita e nehenehe e taui. Te parau nō te aroha ʻaita e nehenehe e taui, ʻaita e nehenehe. Tēnā, nō te reira Ietu i hōroʻa mai ai i roto i te pene 7 ʻīrava, e tae noa atu i mea, mai te 20 e tae noa atu i te 23, e aha teie rahiraʻa i roto i te ture, ture 10, e ʻaita e nehenehe e taui. ʻO rātou, teie ture tā te taʻata tā rātou i faʻafaufaʻa rahi aʻe, nō te mea te ʻimi, e taʻa noa ia tātou te ʻimi hara ra rātou ia Ietu, ʻia nehenehe ā rātou ʻia roaʻa te faʻahaparaʻa ia Ietu, ʻia nehenehe te mau Pharisea ʻia pari ia Ietu ē, ʻaita ʻōna e taui ra i te mea, te peu, tā tātou mau peu, te mau ʻāti Iuta. ʻIa parau anaʻe mau viʻiviʻi, mea, tē nā ʻō ra Ietu ē, te mea nā roto, te mea nā rāpae au mai, i te viʻiviʻi. ʻAita rātou e ʻamu i te māʻa viʻiviʻi, ʻaita hoʻi, ʻaita rātou e ʻamu i te puaʻa. Nāhea rātou e haere mai? Hia te puaʻa i te viʻiviʻiraʻa? I roto i te tino o te taʻata, ʻaore rā mea viʻiviʻi aʻe nā ʻōna. Te puaʻa paʻi. Alors, ʻaita hoʻi, ʻaita te mau ʻāti Iuta, ʻaita te mau Pharisea, ʻaita rātou e ʻamu i te māʻa viʻiviʻi. Mea pāpū hoʻi ia te reira. Nō te reira Ietu i nā ʻō ē, te mea nō roto mai te māfatu. Te reira te mea e haʻaviʻiviʻi. ʻEiaha noa, ʻua viʻiviʻi ʻoe, haʻaviʻiviʻi rā ʻoe i vetahi. Te mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi. E tē haʻapāpū mai ra hoʻi te pene 30, ʻīrava 17 i te 11, nō ʻAʻarona noa teie peu, teie ture i haʻamauhia mai tāna mau tamariʻi, e tōna mau uʻi. ʻUa faʻariro paʻi rātou ia rātou e uʻi atoʻa ia nō ʻAʻarona. E riro ānei, nehenehe paʻi nā reira te parau, ā? ʻUa faʻariro atoʻa paʻi rātou, nō reira rātou i haʻamau ai teie parau ē, nō te taʻatoʻaraʻa teie parau, e au i hōroroi. Alors que, mea taʻa maitaʻi te parau, te ʻEtoto, ā? Tē vai atoʻa ra hōʻē peu paʻi, hōʻē peu atoʻa, hōʻē parau nō te peritome. E nehenehe ānei faʻaue, mea, ia faʻaue te Atua ia Mōte haere atu. I tō tātou tiʻaraʻa, tātou i teie mahana mau feiā māʻohi tātou. E mea faufaʻa roa nā tātou ʻia peritomehia tā tātou mau tamariʻi tamāroa, ā, mau tāne haere atu. Terā rā, ʻaita te reira i ʻōpani ia tātou mai te peu ʻaita i peritomehia. ʻAita te reira i ʻōpani ia tātou ē ʻia riro mai e Teretitiano. E riro ānei, ʻaita paʻi e faʻariro i te mau peu tumu o te fenua, ʻaore rā, mau peu tumu o te faʻanahoraʻa o te fenua, ʻua faʻaapiapi tō tātou oraraʻa Teretitiano. Tē vai ra hoʻi faʻanahoraʻa nō te oraraʻa pae vārua. Māuruuru maitaʻi. ʻOrometua, ʻia haere anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 8, tē parau ra paʻi ē, ʻua haʻapae hoʻi ʻoutou i te parau a te Atua. Attends, attends. Heru, heru ʻorometua, haere atu te ʻīrava 6, ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 6, e te mau haʻavare ē, ʻo Ietu te parau ra, tē au maitaʻi na ʻoutou i tā Itaia i parau mai ia ʻoutou na, ʻa nā ʻō mai ai ʻoia ra ē, tē faʻatura mai nei te vaha o teie mau feiā iāʻu, ʻāreʻa tō rātou ʻāʻau ra, tei te ātea ʻē ia. Te auraʻa, tē haʻamori noa ra paʻi ia te ʻutu, ā? E tē vai atoʻa ra terā parau i roto i te ʻīrava 11, terā paʻi parau ē, ʻia torepana. E aha te auraʻa teie parau torepana? E aha Ietu i parau ai i te mau Pharisea, te mau pāpaʻi parau ē, tē haʻamori ra teie nūnaʻa taʻata tē haʻamori ra mā te ʻutu noa. Māuruuru maitaʻi i terā uiraʻa. ʻUa parau atu ra ʻoia ia rātou nā ʻō atu ra. E te mau haʻavare, e au maitaʻi na ʻoutou i tā Itaia i parau mai ia ʻoutou na. Ok. Roto i te reo Tahiti, mea māmā riʻi te parau ā, e te haʻavare. I roto i te reo Farāni, e matara mai terā taʻo nō roto mai hoʻi ʻōna te reo Hereni teie taʻo e parau ē, hypocrites. Hypocrites. Hypocrites i mūtaʻa iho ra, e taʻata teie, e taʻata teie, mai te mea ra, e ʻohipa haʻuti teata tāna e haʻuti nei. ʻIa haʻuti teata rātou i roto te hōʻē aroā ānei, e ʻōmou mai rātou hōʻē hōhoʻa ʻē. Haʻuti rātou, ʻoti nei tau taʻata i teie nei ā, e haere ʻōna i rāpae, ʻōmou mai ʻōna hōʻē hōhoʻa ʻē. Te auraʻa ra haʻuti noa atu e ʻōna, haʻuti noa atu e ʻoia, te auraʻa ra i roto teie parau tāna e parau mai na, i tano ai teie parau atoʻa e haʻavare, mai te mea ra tē haʻuti ra ʻōna hōʻē tiʻaraʻa taʻata, mai te mea ra tei niʻa iho ā ʻōna tōna vairaʻa. Nō te aha i haʻavare ai, nō te mea i roto teie taui noa anaʻe ʻōna te hōhoʻa, tāna e tuʻu mai haere haʻuti i roto i te aroā, ʻaita roa atu te hōhonuraʻa o te ʻāʻau. E rave ra ʻōna te hōhoʻa o teie hōʻē tiʻaraʻa, hōʻē taʻata, e riro haʻuti ai. Te hōhonuraʻa rā, ʻaita roa te, ʻaita noa i teie pāpaʻi, i te mau haʻavare ē, tā Itaia i parau na, tei mua noa te utu, terā ia, te hōhoʻa rāpae noa, ʻāreʻa rā te roto ra, e nā kē ia. ʻIa haere mai tātou terā torepana tā ʻoe i faʻahiti ra i roto i te ʻīrava 11. Tē tātara mai ra, tē tātara mai ra ʻo Mareto hōʻē parau nō roto mai te ture ʻahuru. Ture ʻahuru i te ʻīrava ture pae hoʻi ra. Faʻatura tō metua tāne, tō metua vahine. Tē ʻiriti mai ra ʻōna i teie parau. I roto rā i te mau taʻi faʻahitiraʻa rau, taime i tiʻa mai e teie nei pupu o te parau Pharisea i pāpaʻi i te mau parau ture roto. ʻUa ō atoʻa ia rātou i pāpaʻi ra i hōʻē parau. I roto i te faʻanahoraʻa a teie ture tā Mōte i terā tau, e au ia ʻoe ʻia haʻapaʻo tō metua tāne, tō metua vahine, ʻia tae tō rāua ruhiruhiaraʻa ra. E au ia ʻoe hōroʻa te moni, e au ia ʻoe haʻatāmaʻi. ʻUna nei, i roto i tō rātou tiʻa, te faufaʻa tā rātou e roaʻa mai, e ʻāfaʻi rātou nō te ʻohipa faʻaroʻo nei. Teie nei rā, teie mau faufaʻa ʻāfaʻi-anaʻe-hia, e hoʻi faʻahou mai terā parau faufaʻa nei i roto ia rātou. Te auraʻa ra, e hoʻi faʻahou mai terā faufaʻa ia rātou, te auraʻa ra, teie faufaʻa tā rātou e roaʻa nei, e parau rātou teie parau ē, torepana. Hōʻē ō teie nō ʻō mai te Atua ra. Mai te peu hōʻē ō teie nō ʻō mai te Atua ra, nāʻu ia, e ʻere ia nā ʻoe. Te fifi ia e vai nei i ʻuna nei, te auraʻa ra, ʻa pohe noa atu ā te metua, ʻa pohe atu. Tē ʻitehia ra, hōʻē ā e taoʻa parau niʻa iho terā parau niʻa e haʻavare, parau hypocrite, nō te mea, ʻaita roa atu rātou i tāuʻa noa aʻe tō rātou, i parau noa e metua nō mātou Aperahama, ʻaita rā i tāuʻahia ra teie nei haereraʻa mau. Tē haʻapaʻo noa ra rātou ia rātou noa. Terā ia te tuhaʻa tā nehenehe e parau nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ānei te tuahine Tara, tē parau ra paʻi ē te peu a te taʻata e te ture a te Atua, tē parauhia ra te mau peu, faʻaoti te reira i te iho te hōʻē taʻata. Mai terā paʻi, e taʻa ia tātou e māʻohi terā, ʻia haere anaʻe iho, nō te mea e peu tāna. E Marite terā, nō te mea e peu tāna. Farāni terā e peu tāna. E terā atu fenua, e terā atu fenua. Teie nei, i roto paʻi i teie faʻanahoraʻa, mai te peu paʻi e tē faʻaoti nei paʻi te peu i tō ʻoe iho. Tē parauhia paʻi taʻata Tahiti teie. E aha ia te fifi? Tuhia paʻi ia te fifi te reira. E te mau peu a te ʻĀti Iuta, ʻoia hoʻi te parau nō te horoiraʻa te rima, te ʻatuʻaturaʻa i tā rātou mau ʻāuʻa, e rahi te mea fifi roa ʻino, ʻo faʻaea nei te reira te mea ʻino roa, mea e aha rā te fifi e vai ra, i pāhono ai Ietu, te hōʻē pāhonoraʻa taʻa ʻē mau. E nehenehe atoʻa tātou e parau ē, e aha te fifi, e aha rā atu e hōʻē fifi, i te vāhi ʻaita te fifi e noaʻa. Alors, mai te peu e te parau ra, mai tā tātou e parau ra, tē vai ra te ture Farāni, te ture Marite, te ture Tinitō, tē vai ra. Te faʻanahoraʻa o te ture, hōʻē hiʻoraʻa. ʻIa haere tātou hōʻē fenua taʻa ʻē aʻe, tō tātou fenua i Tahiti, e au e parau faʻatiʻa. ʻEre ānei, ça fait partie de la loi. E te roto i te ture. E tō ʻoe nehenehe e haere mai te peu ʻaita. E ture te reira, mai te ture a te Atua. E tō ʻoe nehenehe e riro e taʻata mea teretitiano, mai te peu e tō ʻoe haʻapaʻo i te ture a te Atua. Terā rā, tē vai ra te mau peu tumu o te fenua, hōʻē hiʻoraʻa. ʻIa tae anaʻe mai te mau taʻata i ō tātou nei, e peu mātou nā tātou i te faʻahei ia rātou, e ʻia reva anaʻe faʻahei i te mea. Tē vai atoʻa ra terā, tā rātou mau peu faʻahei i te fenua, te fenua, mea tē vai ra te ture a te fenua, tē vai atoʻa ra tā rātou mau peu e rave, e taʻa ia tātou, e nā, taʻa ʻē aʻe te mau reo, taʻa ʻē aʻe te mau reo, ʻia ʻite tātou e terā fenua, e te parau ra nei terā reo, te parau ra nei terā reo. E faʻanahoraʻa terā rā, te mau feiā, mau Pharisea i ʻō nei, mau feiā faʻatere tūnato, faʻatere fare pureraʻa, tē nā ʻō ra, tē hinaʻaro rātou ʻia mea rahi aʻe, mea mana aʻe te peu a te taʻata i te peu a te Atua, i arataʻi Ietu ia rātou i terā manaʻo nō te ture, nō te ture pae, nō te mea, nō terā, te ture pae, nō roto i te ture 10, ʻere ānei. E oti i muri aʻe i tōna taiʻoraʻa, tē parau ra ʻōna Pauro i te ture 10, tā rātou e, ʻaita rātou e hōroʻa ra i te faufaʻa i roto, ʻua haʻafaufaʻa aʻe rātou i tā rātou mau peu. Hōʻē ā huri tō tātou ʻanotau, ʻia parau tātou, tē ora nei tātou i te hōʻē, i te mau tau fifi, haʻamanaʻo ra tātou, quand il y a eu la Révolution française, te tupuraʻa te ʻaroraʻa, te hāmani-noa-raʻa te mau Teretetiāno, nō te mea, te mau Teretetiāno, tē faʻanaho rātou i tā rātou ture ia i te faʻanahoraʻa a te Atua i niʻa i te Pīpīria. Tē faʻanaho mai ra te mau taʻata, tē parau rātou e Teretetiāno rātou, i niʻa i tā rātou mau peu, peu tumu o tā rātou faʻanahoraʻa, hinaʻaro rātou mai te reira. E tae roa mai i te anotau, e tae roa mai i te anotau, ʻua hinaʻaro te taʻata e faʻanaho i te oraraʻa ʻĒtārētia, tā rātou hinaʻaro ra, ʻaita e hinaʻaro ra ʻia faʻatumuhia, ʻia faʻaturahia te parau, te mea, te mau faʻanahoraʻa a te Atua. Tē vai ra te mau peu i roto i te ʻĒtārētia, ʻaita e nehenehe e faʻaʻore, ʻaita e nehenehe e faʻaʻore i te tāpati, ʻaita e nehenehe e faʻaʻore i te tuaʻahuru, e mea rahi mau faʻanahoraʻa te reira, e ʻere te mau peu. Terā rā, te mau peu, nehenehe mai tā ʻoe e parau nei ra, ʻae nei ra, e te mau tamariʻi ʻĪteraʻera. E peritome rātou, i teie tau, tō tātou, te reira peu ra. ʻAita ʻoe e peritome, ʻo peritome, ʻaita te reira i tūraʻi iā ʻoe, ʻeiaha ʻoe e riro e Teretetiāno. Te taʻa ra, ʻaita paʻi tātou i hōroʻa te hōʻē faufaʻa rahi i niʻa i te reira, tē vai ra faufaʻa rahi e au i hōroʻahia i niʻa i te faʻaau mai i te ture a te Atua. Tā Ietu i hinaʻaro e haʻapiʻi i teie mau taʻata, mea ʻite rātou hinaʻaro e faʻaroʻo. Māuruuru maitaʻi e tuahine Tara. ʻAhani, ʻorometua, tē faʻahiti ra, faʻahoʻi faʻahou i terā parau, i parauhia mai e ʻoe e rāveʻa terā paʻi parau e tā Ietu, terā ture tā Ietu i tuʻu mai, tē nā ʻō ra paʻi, e faʻatura atu i tō metua tāne, tō metua vahine, i te ʻīrava 10. ʻAhani, e aha Ietu i faʻahiti ai i taua ture, i taua taime ra? ʻUa ʻite vau tātara hōroʻa e ʻaruʻa ra, mea au rā ʻia parau pinepine i reira, mau maitaʻi ai te parau. I tātara mai ʻoia terā ture, ʻo nō mea hōʻē tuhaʻa parau. Tē ʻitehia ra paʻi te vairaʻa mau o te ʻāʻau. Niʻa iho tāna iho. ʻAita ʻōna tauturu ra. ʻO vai ʻo verā mā. Te hohonuraʻa mau terā o tō rātou ʻāʻau i faʻahiti ai ʻo Ietu i teie parau nei. Mai teie tā tātou e hiʻo mai te fifi ra niʻa iho te parau nō teie nei rima repo, ʻia haere na e tāmaʻa ra. Te fifi mau ʻōna nei, e ʻere tei niʻa iho terā, e ʻere tei niʻa iho te parau nō teie rima repo. I roto tā rātou faʻanahoraʻa, i roto tā rātou parauraʻa, i roto tā rātou faʻahaparaʻa. ʻAita paʻi ʻōna niuhia niʻa iho te rima repo. ʻUa niuhia rā niʻa iho te ture tā rātou i haʻamau mai. Te faʻanahoraʻa tā rātou i faʻanaho mai. Hōʻē ʻohipa tā rātou e au ʻia rave i roto i tō rātou oraraʻa, ʻia riro rātou ei taʻata moʻa. Te reira mau taʻahiraʻa tā rātou e faʻahinaʻaro ra ʻia tuʻuhia i mua roa, hou te parau, nā mua aʻe i te maitaʻi o te hōʻē taʻata. Mataio pene 5, tātara maitaʻi ra ʻōna i terā parau, teie tuhaʻa nei. Mataio pene 5, i te ʻīrava 20. Tē nā ʻō ra, e faʻaʻite atu ra vau ia ʻoutou, ʻia ʻore tā ʻoutou parautiʻa ʻia hau i te parautiʻa e te pāpaʻi parau e te mau Pharisea ra, e ʻore roa ʻoutou e ō i te pātireia o te ao. Teie parau ʻia hau, te auraʻa ra, te ʻohipa tā te Pharisea e parau mai nei te pāpaʻi parau e teie nūnaʻa nei, mea maitaʻi, e ʻere mea ʻino, tē toe ra rā. Te parau ra nō te horoiraʻa o te rima, ʻaita i hape, e au ʻia horoi, te pāpaʻi ra ʻia hau, ʻia ʻore tā ʻoutou parautiʻa ʻia hau i tā verā. Te auraʻa ra tē vai ra hōʻē ʻohipa e toehia ra i roto i te faʻanahoraʻa, i tā rātou faʻanahoraʻa. E aha te faʻanahoraʻa i muri mai, mea rahi te ʻohipa tāna tātou, ʻīrava 21, tē nā ʻō ra. I faʻaroʻo ʻoutou i parauhia mai feiā tahito ra. Te auraʻa ra mea maitaʻi, te ʻohipa tā ʻoutou e rave, inaha e ʻua faʻaroʻo ʻoutou, e tē rave ra ʻoutou. I roto rā teie parau, tē toe ra, e aha tē toe ra, terā i te ʻīrava 21, tē parau atu nei rā vau ia ʻoutou. Mea rahi te tuhaʻa nei o te Mataio pene 5, e faʻahiti ra, pene 20, 27. I faʻaroʻo ʻoutou i parauhia mai tahito ra. Mea maitaʻi te ʻohipa tā ʻoutou rave ra, tē toe ra, e aha terā e toe ra, 28, tē parau atu nei rā vau ia ʻoutou. E haere mai e aha teie tāna parau ra. 33, e ʻua faʻaroʻo hoʻi ʻoutou i parauhia mai i te feiā tahito ra. Mea maitaʻi, maitaʻi tā ʻoutou ʻohipa e faʻanaho ra, ʻaita ʻoutou i hape, tē toehia ra. E aha te mea e toehia ra, ʻīrava 34, tē parau atu nei rā vau ia ʻoutou. E nā reira rā te taʻiraʻa parau, ʻīrava 38. ʻUa faʻaroʻo hoʻi ʻoutou i parau mai tō tahito ra, mea maitaʻi roa, 39, tē parau atu nei rā vau ia ʻoutou. E nā reira rā, 43 i faʻaroʻo na ʻoutou i tahito ra. e te 44 tē parau atu nei. Tē ʻitehia ra i ʻō nei te ʻohipa tā te Pharisea, ʻohipa e rave ra mea maitaʻi. Te mea hia ra e toehia ra rā rātou. Te hōhonuraʻa ia o te ʻohipa e ravehia ra. E aha mau na paʻi te faufaʻa o te reira? E aha paʻi te faufaʻa? E aha mau na te faufaʻa i parau e horoi tōna rima? Hōʻē taime i uiui noa vau hōʻē uiraʻa. E manaʻo paʻi tāʻu i manaʻo ʻo roto i te hōʻē, paraparau riʻi noa atu ra māua. Tē vai ra hōʻē taureʻareʻa tāʻu i ʻite mea maitaʻi i roto i te feruriraʻa. Mea maitaʻi i roto i te parau. Mea maitaʻi i roto i tāna tuatāpaparaʻa. Teie nei rā, teie taureʻareʻa nei, e ʻohipa taputō paʻi tāna, te ʻohipa moto nei, te ʻohipa moto i roto hōʻē hoʻi vāhi haʻapiʻipiʻiraʻa. Vāhi haʻapiʻipiʻiraʻa. E ui atu ra vau terā uiraʻa a te hōʻē, ei, e terā, ʻaita e nehenehe e faʻatiʻa iāna haere tīaʻi? Tē parau mai nei, eʻita, nō te mea tē rave ra ʻōna teie ʻohipa taputō. Tei ʻō teie ʻohipa i niuhia ai, i niuhia ai. Te vāhi e niuhia ai, e te ʻohipa atoʻa terā e peʻapeʻahia ra te ʻĒtārētia nei. Te vāhi e au ʻia niuhia, e aha te ʻōpuaraʻa i muri mai. Mai te peu te ʻōpuaraʻa, tāna ʻōpuaraʻa ē, nō roto nō terā ʻohipa tūʻaro, ʻaita tōna fifi. Mai te peu ē tāna ʻōpuaraʻa muri mai ē, mea haere hoʻi taparahi te taʻata i nā roto te mau aroā, te reira e ʻino ai. Hōʻē ā, hōʻē ā iāʻu nei, te oraraʻa mai roto i te ʻōvini nei. Tē vai riʻi noa ra tāʻu pupu i roto iāʻu, ʻoti rā teie mahana faʻavaihohia e au. Tāpeʻa mai vau i teie pupu i tāʻu i mūtaʻa iho ra. Te uiraʻa, mea maitaʻi ʻaore ʻino. Te faufaʻa, i roto i te ʻohipa e au ʻia ʻite. Mai te peu ra mea rave mai ʻo te pupu nō te pupu i te taʻata, te hape ra. Te hōhonuraʻa i rave ai terā pupu. Te hōhonuraʻa i tāpeʻa mai terā pupu. Hōʻē ā hōʻē parau rahi te tupu ra teie parau rahi. E, ʻua ʻite vau, ʻua riro atoʻa teie tumu parau e ʻumeʻumeraʻa roto i te ʻĒtārētia nei. ʻIa tupu ra tā tātou mau rururaʻa rahi. Tē faʻahiti ra hōʻē paʻi pūai roa te music, ʻaore rā haruru teie haro te music, ʻaore tā te e au kītā noa. Tē tupu ra teie ʻohipa nei. Ā? Tē ʻite ra tātou teie ʻohipa nei. Te uiraʻa e au ʻia uihia, hōʻē nō tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana. E aha paʻi te hōhonuraʻa i roto i te reira? Mai te peu teie faʻanahoraʻa nō te haʻamori mau te Atua, ʻua tiʻahia te vairaʻa. Mai te peu nō te ʻohipa haʻataparuru noa, te hape ra. Tei ʻō riʻi paʻi te parau, tā tātou nei parau, te hōhonuraʻa te hinaʻaro ē, tā te Atua, te hōhonuraʻa o roto tā ʻoe mau ʻōpuaraʻa. E ʻia niuhia te reira, niuhia teie nā ture e piti, hinaʻaro tō Atua ra Iehova mā tō ʻāʻau atoʻa, e nā reira atoʻa te piti, tō taʻata tupu. Terā ia te hōʻē parau tāʻu e nehenehe e parau nō tā tātou haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi, te ʻorometua nō mea Didier, māuruuru maitaʻi nō te reira. E manaʻo tō ʻoe, te tuahine Tara. Hinaʻaro ʻoe e pūʻoi, māuruuru e tuahine Adeline. Hinaʻaro e pūʻoi te manaʻo, niʻa i te manaʻo a te ʻorometua Didier. Nō niʻa noa i te mau peu, te mau peu mātauhia e rātou i te ora, i tō rātou oraraʻa. Haʻamanaʻo ra tātou i te vahine Tamaria i te pae, i te ʻāpoʻo pape. I te ʻāpoʻo pape. Tē nā ʻō ra Ietu iāna, nehenehe ʻoe e hōroʻa mai i te tahi pape nāʻu. Tē nā ʻō ra ʻōna ē, nō te aha ʻo ʻoe, e ʻĀti Iuta ʻoe, e ani mai ʻoe iāʻu te vahine Tamaria e hōroʻa i te pape nāʻu? Nō te mea, i roto i tā rātou faʻanahoraʻa, ʻeiaha te Tamaria ʻia fārerei i te ʻĀti Iuta, ʻaore te ʻĀti Iuta, ʻaita e ʻāparauraʻa i roto, nō te mea e peu te, c'est leur tradition, e peu te reira nā rātou, te ʻoreraʻa e fāriʻi, ʻaita te mau ʻĀti Iuta e au i te mau Tamaria. ʻEre ānei? E te vai atoʻa ra te taʻata Tamaria mai te pae purōmu. Terā i rave i mea, i taparahihia, vai noa atu i te pae purōmu. Tē nā ʻō ra mea, tē nā ʻō ra te pāpaʻiraʻa o te Pīpīria, haere mai ra te hōʻē, e piriti pūtero paha, haere atu ra, mea hiʻo. Haere mai ra te tahi, e tiʻa ʻĒtārētia paha, hiʻo noa atu ra. Nō te aha rātou i te rave, nō te mea i tā rātou peu, ʻaita rātou e nehenehe e tāpeʻa, e viʻiviʻihia ʻōna. ʻEre ānei, tē vai ra terā faʻanahoraʻa. Alors, tā Ietu hinaʻaro e haʻapiʻi i ʻō nei, nō te aha ʻoutou e manaʻo i te reira mau manaʻoraʻa, te mea faʻahiahia aʻe, i te tautururaʻa i te taʻata, i te tautururaʻa i te taʻata, i te raveraʻa i te ʻohipa maitaʻi, ko te manaʻo nō ʻoutou e hāmani nō ʻoutou i te mau manaʻo i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, e ʻaita te reira e haʻamaitaʻi ia ʻoutou. Māuruuru maitaʻi, te tuahine Tara, nō teie manaʻo maitaʻi, ʻoia mau hoʻi. Teie nei, e hoʻi faʻahou nei i tō tātou ʻorometua. ʻOrometua Ahanina, tē faʻaʻite mai nei teie pene, pene 7 nā Mareto i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 13, te peu a te ʻĀti Iuta, te Pharisea, tā rātou peu, parau paʻi tātou e haʻateitei noa nei te reira peu, tē rave tāmau nei rātou i te reira peu. E tē faʻaʻite mai nei Ietu tō rātou huru, e te mea e au ia tātou ʻia rave. Teie nei, nō tātou i te tau. Nō te mea faʻataehia mai te parau ʻia nehenehe e riro ei faʻaitoitoraʻa nō tātou i te tau. ʻAita ānei te reira peu e tupu atoʻa ra? Pēnei aʻe paʻi ʻeiaha te parau nō te peu nō te horoiraʻa rima, ʻeiaha te parau nō te peu nō te, mai tē vai nei rā te peu e rave-atoʻa-hia nei te ʻĒtārētia. ʻAita ānei te reira e faʻatūrori atoʻa nei te manaʻo o te mau mero, i hea roa mai terā, mai terā, ʻaita ānei te reira ʻohipa e parau ē, nā rāpae au roa ra paʻi te faʻanahoraʻa a te Atua. E ʻua ʻite tātou e aha mau te hinaʻaro o te Atua. ʻEiaha tāua ʻāpeʻe i te parau, tei roto roa. Tē vai ra te tahi pae ʻaita, tē vai ra te tahi pae te rahiraʻa tei roto hoʻi, i roto i teie faʻanahoraʻa tā ʻoe e parau ra. I roto tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē ʻitehia ra te fifi i roto i teie pupu taʻata nei. Te puta a Mataio, hōʻē puta teie ʻo tei pāpaʻihia nō teie ʻĀti Iuta, nō teie ʻĀti Iuta iho, e tāna ra mau peu e rave ra. E hōʻē pāhonoraʻa tā Mataio e pāhono mai nei i roto i teie parau. E tano atoʻa teie parau nō tāua i teie mahana i au tā ʻoe uiraʻa. Tei roto ʻōna te pene 6 ʻīrava 21, Mataio pene 6 ʻīrava 20, tē nā ʻō ra te parau. Te vāhi hoʻi i vaihohia i tā ʻoutou taoʻa ra, e riro atoʻa i reira tō ʻoutou ʻāʻau. Là où est votre cœur. Te vāhi tei reira tā ʻoutou tāputuraʻa e tā ʻoutou taoʻa, tei reira atoʻa tō ʻoutou ʻāʻau. I roto i teie ʻīrava tē ʻitehia ra te tiʻaraʻa o te hōʻē taʻata. Te mau ʻohipa atoʻa e ravehia ra, ʻaore tā ʻoe feruri ra, ʻaore tā ʻoe parau ra, ʻaore tā ʻoe e fātata nei te ʻōpua. Tei niʻa iho ia ʻōna niʻa iho te ʻāʻau. Te ʻāʻau teie e fifi nei. Te ʻāʻau teie e ora ai. Te taime, e riro hoʻi te parau e haere mai, e parau Tahiti, e parau, e te tano mai terā, mai terā. Nāna terā hiʻoraʻa. I faʻahiti na vau i teie parau i roto terā haʻapiʻiraʻa tāpati, taiʻo e te maha paha. Te maha. Teie e fifi, teie parau rahi tā tātou i haʻapaʻohia e te tāpati nō te taʻata, i hea te taʻata nō te tāpati. Te fifi tā ʻite e ʻua faʻahiti au teie parau i roto te haʻapiʻiraʻa tāpati i raʻa ra, e te parau ʻahau roa i teie parau. Te fifi rahi o teie mahana, tei niʻa ia teie e nā taʻo, parauhia ra ethic, e emic. Ethic, rave faʻahou teie hōʻē hiʻoraʻa faʻaʻōhieraʻa. Ethic, ʻo vau tē hiʻo nei hōʻē pupu taʻata, mai te mea tē hiʻo mai ra te ʻAtevenite mahana hitu. ʻIa hiʻo vau tā te ātea e te pupu ʻAtevenite mahana hitu. Tē ʻite ra vau, hara tō te tāpati, te ʻere hōʻē ā mahana haʻamoriraʻa. ʻAita rā tō ʻōmua nei tāpeʻa tariʻa. ʻAita roa atu e faʻaʻuteʻute. ʻIa emic, tei roto roa vau i terā pupu. I roto terā pupu, tē pārahi ra vau, e tē ʻite mau maitaʻi ra vau te ʻohipa e tupu ra. Mea nā ʻō rātou, tā rātou parau hīmene, mea nō te Atua noa. E ʻere mea hīmene, mau huru hīmene atoʻa. Terā. E tāua te mahana taʻata nei, tei niʻa tō tāua terā tiʻaraʻa ethic e emic, nō niʻa iho te aha, nō niʻa iho ia te parau Atua ra. Ethic, ʻua ʻite tāua i te Atua, i au te pāpaʻi i hōroʻahia mai roto i tō tāua rima, Pīpīria. Emic rā, ʻaita tō tāua i ʻite mau na ʻo vai mau na ʻōna. Te mea terā hia ra e tupu ra te ʻumeʻumeraʻa i roto i te feruri, te hiʻoraʻa terā taʻata, a te hōʻē, tāna ia hiʻoraʻa te moʻaraʻa o te Atua mai terā. E tā te tahi mea e riʻi tāna hiʻoraʻa. ʻAita rāua toʻopiti atoʻa ra i hape. ʻAita tō rāua toʻopiti atoʻa e tano nō te mea, ʻaita tō tātou ʻite roa e aha mau na te hōhoʻa o te moʻaraʻa o te Atua. Tā tātou noa ʻite, mea moʻa. Teie nei hōʻē mea vau nei terā hōʻē hiʻoraʻa tā i hōroʻa mai. Teie parau hīmene, hīmenehia nei tātou. ʻUa tiʻa ānei te Atua? ʻIa hōʻē pae, ʻaita, ʻia te tahi pae, ʻua tiʻahia. ʻAita tō rāua fifi, te mea noa te, e au i te tō ʻoe ʻāʻau, ʻia mau na ʻōna. Mai te peu ē tē hīmene ra tātou hīmene te Atua, nō tāʻiriʻiri nō te upoʻo ra, te hape ra. Mai te peu ra tē hīmene ra ʻoe i terā taime i tō ʻoe Atua, mā tō ʻāʻau atoʻa. Tei reira atoʻa ia tā ʻoe taoʻa. Parau ia tāʻu nehenehe e parau nō teie taime nei. I teie mahana. E ui mai ia vau i teie ʻīrava 21, te vāhi tē vaihohia i tā ʻoutou taoʻa ra, tē riro atoʻa ia i reira i tō ʻoutou ʻāʻau. Māuruuru maitaʻi Adeline. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nehenehe e parau ē, tē ʻimi nei te mau taʻata i te rāveʻa nō te haʻamāuruuru, nō te raveraʻa i te ʻohipa ʻia māuruuru mai te Atua. Terā rā, tē vai atoʻa nei te parau nō te ʻia māuruuru atoʻa mai te taʻata. E tē ʻite nei tātou i te reira fifi. I roto i tā tātou nei mau tamariʻi, mau piahi, ʻo tē haere nei te haʻapiʻiraʻa, e te mau ture e haʻamauhia nei, ʻoia hoʻi, ʻua ʻite tātou ē, tā tātou mau tamariʻi, ʻeita ʻoia e nehenehe e haere te haʻapiʻiraʻa, e te mahana hiʻopoʻaraʻa, ʻoia hoʻi te mahana māʻa ia te reira o te hiʻopoʻaraʻa. ʻAita ānei te reira atoʻa haʻafifiraʻa nei tā tātou nei mau piahi, e nāhea tātou i te tautururaʻa ia rātou, nō te mea, tō rātou fā tē hinaʻaro atoʻa nei rātou e haʻamori hoʻi i te Atua, terā hinaʻaro atoʻa rātou ʻia noaʻa tā rātou parau tūʻite, ʻahani na te tuahine Tara. E aha te tautururaʻa i tā tātou nei mau piahi, i roto i te ture haʻamauhia mai nā te tōtiare, tōtaiete. Hōʻē noa hiʻoraʻa i tōʻu haereraʻa i te haʻapiʻiraʻa, tē vai ra te mau mahana haʻapiʻiraʻa, e mahana tāpati, e mau mea, mau ʻohipa, mau haʻapiʻiraʻa, e faʻahiahia roa tō tēnā mahana faufaʻa rahi roa, nō niʻa i te numeraraʻa, nō niʻa i te parau nō te reo, terā rā, ʻaita te reira i faʻatōpūpū noa aʻe iāʻu, nō te mea, ʻua ʻite au ē tēnā mahana, nō te Atua ia, e hoʻi hoʻi vau i te fare noa atu ē. Terā, e te reira mau faʻanahoraʻa, te haʻapiʻiraʻa i roto i te ʻutuāfare te mau metua, ʻaita te reira i faʻatōpūpū i tāʻu mau hiʻopoʻaraʻa, e tāʻu mau hiʻopoʻaraʻa, e te arataʻiraʻa a te Atua iāʻu e rave atu ra i tāʻu faʻatuaʻaraʻa, 45 raʻa o tōʻu mataʻiti, e tē ʻoaʻoa nei au e tae roa mai i teie mahana, nō te mea ʻua ʻite au ē, ʻua arataʻi te Atua iāʻu e tōʻu ʻutuāfare. Tāʻu ia i hinaʻaro nei e haʻamāuruuru. Nō te mea, mai te peu ē, e peʻe ʻoe i te faʻanahoraʻa, taʻa ʻē aʻe tā te Atua e tītau mai ra iā ʻoe, taʻa ʻē aʻe, ʻaita ʻoe i teie, e faʻaea feiā noa ʻoe, manuia ānei vau, ʻaore rā ʻaita e manuia. Teie mahana tō tātou oraraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou oraraʻa, ʻua ʻite tātou fātata Ietu e hoʻi mai, tei niʻa iho tātou i te faʻanahoraʻa. ʻEiaha paʻi mai tā Itaia e parau ra i te 20, Itaia 29 i roto 13, tē nā ʻō ra. ʻIa fātata anaʻe mai te mau taʻata iāʻu, ʻia faʻatura rātou iāʻu i niʻa iho noa i tō rātou ʻutu. ʻĀreʻa rā tō rātou ʻāʻau, tei te ātea ʻē roa ia iāʻu. Tāʻu hinaʻaro, tāʻu hinaʻaro, tē nā reira roa nei te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, tāʻu hinaʻaro, tē nā ʻō ra te Atua i niʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻOutou tē hiʻo ra ʻoutou e aha tā ʻoutou mata hinaʻaro ra e hiʻo. ʻO vau, je regarde le cœur. L'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde le cœur. Hiʻo ra ʻoutou, mau peu e ravehia ra, te mau faʻanahoraʻa e ravehia ra i tēnā mataʻeinaʻa, tēnā ʻoire, tēnā pātireia, terā rā, tē hiʻo nei vau i te ʻāʻau o te taʻata. Nō te reira Ietu i nā ʻō ai ē, tā e hinaʻaro ra e hōroʻa nō te taʻata, te mea ia tā e ʻite ra tē hiaʻai ra ʻōna. Mai te peu tē hiaʻai ra ʻōna i te tauturu, ʻa rave mai te reira, ʻeiaha tātou e faʻahanahana noa i te Atua i niʻa iho noa i tō tātou ʻutu, e ʻia hoʻi tātou i te fare o tō tātou oraraʻa, mea taʻa ʻē roa ia i te faʻanahoraʻa i parauhia mai e te Atua. Nō tauturu noa ia tātou, te reira mau manaʻo. Māuruuru maitaʻi te tuahine Tara. ʻOrometua, tē vai nei tō ʻoe manaʻo hopeʻa, nō te mea ʻua tae tātou i te faʻaotiraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Manaʻo vau, matara mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei. Te manaʻo rahi e tāpeʻa mai, terā hoʻi ia, terā ʻīrava hopeʻa, ā? Te vāhi tei reira tā ʻoe taoʻa ra, te vāhi atoʻa tei reira tō ʻoe ʻāʻau. E au ia tātou ʻia hiʻo maitaʻi i teie tuhaʻa parau nei. Te auraʻa ra te haʻapiʻiraʻa nō teie mahana, tei ia tātou iho tā tātou faʻaotiraʻa. Tei hea mau nā tātou te niuraʻa. Voilà, tei ʻō ia, māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru. Hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa tā tātou nei tuatāpaparaʻa, i faʻaroʻo mai nei ʻoutou i te mau manaʻo i vauvauhia atu, nō tāvini e piti o te Atua i mua ia ʻoutou, e tei mua tātou, tei mua atoʻa ʻoutou, i te hōʻē māʻitiraʻa, terā rā te poroʻi. Parau mau tiʻamāraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou tātaʻitahi te māʻitiraʻa, te poroʻi ra, tei hea te mea faufaʻa aʻe, te peu ānei a te taʻata, ʻaore rā, te ture a te Atua. ʻaore rā te mau peu a te Atua. E te ture a te Atua, tē parau mai ra te Atua ē, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamori iāna, mā tō ʻāʻau atoʻa, mā tō vārua atoʻa, mā tō manaʻo atoʻa, e mā tō pūai atoʻa. Te reira tāna e hinaʻaro mai ra ia tātou. ʻEiaha i mua noa i te ʻutu te haʻamoriraʻa. I roto roa mai ra i te ʻāʻau. ʻĀmene. Nō te mea te toeʻa tē parau ra ē, te toeʻa, nāna te reira e hōroʻa mai. E mata ana ʻoutou i te ʻimi nā mua roa i te pātireia o te Atua. Te toeʻa nāna e hōroʻa mai. Hoa here mā, tē tiʻaturi nei mātou ē, e nā te mana o te Vārua, e ʻua tauturu te Vārua, te mana o te Vārua ia ʻoutou, i te māramaramaraʻa mai i te mau parau a te Atua ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou. Nō reira, nō te faʻahohonu atu ai tō ʻoutou manaʻo. ʻA taiʻo i roto i te Mareko, i te pene 7, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te 13. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa nō teie mahana. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e tē parau atu nei mātou ia ʻoutou, ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi, mai te peu tei hiti atu. Nō reira, pārahi ana e nā tō tātou tuahine Tara e faʻaoti mai tō tātou nei pure. Māuruuru roa. Māuruuru, e fārerei faʻahou ā tātou ananahi, mau taime maitaʻi roa teie nō te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua. E pure ana e tātou. Tō mātou Metua here i te raʻi ra, haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō te mea e Atua maitaʻi ʻoe, e Atua aroha, e Atua tē ʻite mai ia mātou te taʻata hara nei, te mea tā mātou hiaʻai ra iā ʻoe, ʻia tono mai ʻoe i tō ʻoe Vārua Maitaʻi nō te arataʻiraʻa i tā mātou mau paraparauraʻa, mau tuatāpaparaʻa, ʻia māramarama mātou e haʻapaʻo mātou i te reira. Māuruuru e te Fatu nō te mau hiʻoraʻa tā ʻoe i faʻaʻite mai i tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa. ʻUa riro te reira ei tauturu ia mātou i tō mātou oraraʻa faʻaroʻo i te fenua nei, ʻia faʻaʻohipa mātou i tā ʻoe faʻanahoraʻa e tītau mai ra ia mātou, ʻia vaiiho mātou i te mau peu a te taʻata e hinaʻaro ra e haʻarahi aʻe i tā ʻoe ra mau ture. Te Fatu, tē ʻite mai ra ʻoe ia mātou. Haʻamaitaʻi mātou, haʻamaitaʻi te mau tino ʻorometua, haʻamaitaʻi ia Mauna i tāna faʻanahoraʻa hōroʻa tei itoito nōna e tae noa atu tōna ʻutuāfare, ʻia vai maitaʻi ia faʻanahoraʻa nō te haʻapurororaʻa i te mau parau, e haʻamaitaʻi atu i te mau taʻata e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau tuatāpaparaʻa, ʻia riro teie mau tuatāpaparaʻa ei tautururaʻa ia mātou e ia rātou atoʻa i roto i tō mātou oraraʻa pae vārua. Fatu, ʻia tiʻa iā ʻoe, ʻia tāmā ʻoe i tō mātou mau viʻiviʻi, e ani mātou i teie nei mau maitaʻi, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.